Bismillahirrahmanirrahim. Joker Collection by Ilham Saputra. Di antara pesan Nabi, ada dua macam pesan Nabi inilah. Pesan yang pertama, alaikum bisidqi fa inna sidqa ma'al birri wa huma fil jannah. Nah, ada sepotong hadisnya kayak itu. Alaikum bisidqi fa inna sidqa ma'al birri wa huma fil jannah. Karena ada pulang riwayat yang lain, yang kedua. Iyyakum wal kadzib fa innal kadziba ma'al fujur wa huma finnar. Hendaklah kalian selalu berkata benar, karena benar itu beserta dengan kebaikan. Benar itu beserta dengan kebaikan, dan kedua-duanya berada di dalam surga. Nah, itu sabuting hadis. Alaikum bisidqi fa inna sidqa ma'al birri wa huma fil jannah. Hendaklah kalian selalu benar, karena benar itu beserta dengan kebaikan, dan kedua-duanya berada di dalam surga. Hadis yang kedua, iyyakum wal kadzib fa innal kadzib ma'al fujur wa huma finnar. Jauhilah daripada dusta, karena dusta itu bersama dengan dosa-dosa, dan mereka berdua di dalam neraka. Nah, pertanyaan sederhana, pian hendak ke surga kah, hendak ke neraka kah? Nah, nyaman aja kalau pertanyaannya, ya kalau lah ada perlu bingung. Jawabannya berataan hendak ke surga. Kada kawa ke surga kecuali kita membawa banyak amal-amal soleh. Penyebab surga itu amal-amal soleh. Penyebab neraka dosa-dosa. Kayak itu aja tak. Jadi amun orang hendak ke surga tapi nang digawe dosa. Nah, itu kada pintar karena nang digawe neraka. Cakapian garing, hendak waras. Lalu dokter tuh memberi dua catatan. Pertama obat, nang kedua papantang. Obat dimakan, papantang dijauhi. Hendak waras, obat kada dimakan, papantang nang dibehiman, nang dibentas. Pintar ada itu sederhana aja tuh ya kalau lah. Amannya hendak masuk, hendak sehat, obat dimakan secara teratur sesuai petunjuk dokter. Pantangnya, pantangannya dijauhi. Namanya pantangan yang dimakan behimat, obat kada dimakan, itu cagar bebangat penyakitnya, cagar mati. Tapi itu sederhananya kan. Tapi jangan benar mengerjakan taat ini apa hendak aja sudah, cuma kata kawa istiqamah, ulir benar berat, benar nafsu untuk mengerjakan kebaikan. Kebalikannya pulang, maksiat itu tahu aja nih neraka, cagarnya nih cuma hendak amping tuh ngalih benar. Lemah kita ini melawan nafsu. Nah, hari ini kita dapat resep. Ini resepnya. Sekalinya kebaikan itu ada kepalanya. Kebaikan itu ada kepalanya. Bilanya kita pegang kepalanya, itu awalnya, buntutnya tuh pasti menggiring. Seluruh kebaikan kita dapat kita. Napa kepalanya kebaikan? Sidik. Jadi nang merasa berat sambayang 5 waktu sampai hari ini belum kawa aja lagi melaksanakan aktif hingga balang kambingan aja lagi. Balang kambingannya ini bilang bebaya-bebalang. Maghribnya aja nang kawa 4 waktunya pray lagi tuh benar hendak mengaktifkan 5 nih kata kawa aja. Nah, aku maka sulit benar puasa itu juga. Tak umur hidup padahal puha benar sudah nah 70 berapa tahun sudah nah. Ada pernah kawan nang full puasa itu nah enggak sehari puasa tuh pemulaan aja lawan pahabisan entah tanggal 1 lawan tanggal 30, tanggal 2 sampai 29 bolong. Kenapa maka kayak itu? Sekalinya kapalanya kada beisian. Amun kapalanya sudah kada dapat menangkap awaknya buntutnya, kemana kayaknya alih benar. Lincar.
ayo walot, tahu walot, kita tangkap buntutnya, lapas pulang, tangkap awaknya, lapas pulang, malin benar memang, kepalanya catok, jangan ditangkap lagi bang, sudah kepalanya kita kawan mencatok, selamat mendapat sudah, kepalanya tadi dipadahkan Nabi, cilik, makanya alaikum bisidqi, jangan dipisah, arti alaikum itu ilzamu. Jadi itu alaikum itu ngarnya isim BL amr. Itu telah yang jar majrurnya bimana ilzam. Ilzamu lazimi wayah apa aja. Nah, arti wayah apa aja itu apa nah? Wayah serius kah? Wayah begaya kah? Wayah aman-aman kah? Wayah dalam keadaan bahaya kah? Lawan orang tua kah? Lawan kekanakan kah? Lawan atasan kah, lawan bawahan kah, siang kah, malam kah, di rumah kah, di pasar kah, segala-galanya. Wayah apa aja, kapan saja, di mana saja. Ilzamu as-sidq, lazimi berkata benar. Karena benar itu kada berpisah dengan fa innal birra fa innas sidqa ma'al birr. Nangaran benar itu dengan segala macam nang baik-baik itu inya kada mau berpisah. Inya kepala daripada seluruh kebaikan. Ketika kita berkata benar, kita jaga bujur sepahit apapun, biar aja rugi pedagang. Ini kenapa ya misalnya pedagang ada nang murah, ada nang larang. Ini sumangkannya habangnya kata aja misalnya. Ada tapi habang padahal aja bujur-bujur tuh, jangan habang, manis lah manis. Tak kali dibawa orang kan dianak diencak tahampas ada kelola sokalunya putih. Padahal kan hampang dibawa orang mulik ngapain aja maka putih nya napa kisahnya pian maka belahan aja tahampas pian kan jamannya tahampas pucat juga jaga ya tetap alasan katanya mau bang semangka pucat marang habang tahampas berubah jadi putih itu manusia emang mungkin mereka gugur di sepeda motor lalu pucat emang semangka katanya dasar putih alasan juga alasannya benar Bilainya kita mengerjakan benar, insya Allah kena nang lain. Mudahnya kayak itu aja. Ketika kita sudah terbiasa jujur, itu taufik hidayah. Kan kita kalau mengerjakan amal ibadah ini kan ngarannya taufik hidayah. Ya kalau artinya ditolongnya oleh Allah lah. Allah akan membuka taufik hidayahnya kepada kita. Sehingga seluruh kebaikan itu mudahlah dikerjakan. Jangankan nang wajib-wajib tadi, nang sunat-sunat kan nyaman. Ini Quran lawas benar sudah kada terbaca. Karena rajin tuh tak ambil Quran baca. Sekali lagi tadi kita ulang, benar itu beserta dengan segala macam kebaikan. Fa inna sidqa ma'al bir wa huma fil jannah. Dan inilah kena ujung-ujungnya dengan kita macam-macam kebaikan kehabisannya kita ke surga. Cuma nang dahulu tadi kan kita tahu aja bang sudah segala macam kebaikan itu penyebab ke surga. Cuma permasalahannya ternyata ngalih benar mengerjakan kebaikan ini. Hendak aja cuma kata kawa. Model taufik hidayah tuh jauh kemana kasih taufik kemana hidayah kemana. Kalinya inya manukoi lawan kita mendatangi kita taufik datang hidayah datang mengudu bading nang laki aja urus nang laki ngarannya syukur nang bini ngarannya sabar anaknya taufik hidayah aja bahari berapa kayak tapi sampai di ngaran bener aja juga ada ini kan walau ngaran siapa-siapa kah taufik hidayah itu diberi Allah artinya mudah mengerjakan segala macam amal ibadah dan sekalinya kuncinya rahasianya sidik. Nah kayak itu tadi kebalikannya tadi pulang karena apa maka ngalih benar ampih maksiat. Ada kalau orang misalnya ngalih benar atau orang sudah kecanduan narkoba ya kalau lah orang sudah tak mulai makan nang haram itu biar ngalih benar juga orang tak mulai makan nang haram ngalih benar ampih ya model kayak mana lagi tadi bang nang haram nama orang batu mencuntan itu bilang kata kawan tadi bang walau ada nang halal hingga asal hendak nang haram dan lain-lain gitu tuh lah kurang patuh berdosa apa-apa sulit mampir. Nah sekalinya kuncinya rahasianya sama di sini kepala daripada segala macam dosa-dosa adalah dusta. Jadi kalau kita hendak ampih berdusta ampih berdosa ampih mengerjakan maksiat itu kuncinya adalah yang pertama jangan lagi berdusta.
katakan, biasakan berkata jujur walau sepahit apapun. Ulil haqqa walau kana murra. Kalau di dalam hadis itu sampai ada kata ujar Nabi, ulil haqq walau ala nafsik. Katakan kebenaran walau atas diri kamu. Ujar guru bari arti walau ala nafsik tuh biar nyawa taruhannya, biar dibunuh orang, biar mati kayak itu. Itu artinya walau ala nafsik. Nah, bilanya kita sudah kawat, kan otomatis saja setiap kita menghindari dusta, otomatis kita berkata benar. Janganlah setiap kita terus berkata benar, otomatis kita ambil dusta. Maka dua macam langsung kita dapatkan. Dosa-dosa akan menjauh satu persatu daripada diri kita. Kemudian amal ibadah satu persatu akan meningkat. Nah, lalu matilah kita, surga nang kita dapat, selamat daripada neraka. Ini kalau nang kita kehendak ya. Nah, cuma nang pelajaran nang kayak ini nang kadang-kadang model kada diperhatikan, kada dipentingkan. Ini kekanakan lah, kekanakan halus-halus nah sudah bisa mengeramputi kuitan. Di karamputinya bian, mah aja bulan ini mah SPP 2 kali sebulan, rambutnya beneran. Masa SPP 2 kali sebulan? Apa-apakah kena mah jangan berkumpulan duit mah sumbangan juga sen apa-apakah padahal ada deh aja padahalnya masih SD lagi nih bisa misal bener aja Bang kita kenapa maka halus maka bisa benar bak rambut sudah lawan kuitan di rambutnya sakalinya nah tahu sakalinya lah kuitannya jual malah jadi mulai di ayunan sudah di rambutnya aja nih ayo naklah kasih guring pun aja tuh ada kucing marau di gelawang tuh aja sakalinya kucing maraunya abahnya nyau jono abah ada bahan nang kai jadi musang kayak apa punya musang pokoknya kayak itu bang tanda napa apakah dijanjikan macam-macam di rambutnya aja jadi perlu nih kita hidup-hidupan lagi nah paling kada di rumah masing-masing aja nih lah kumpulkan ke rumahan laki berkumpul anak-anak kumpulkan ada beminanto cocok nah lah mulai hari ini kita sepakat tidak ada lagi dusta di antara kita nah itu kesepakatan gitu kainap yang segala kebaikan akan datang sabarataan rajin beribadat sabarataan kada ada lagi nang maksiat kadang-kadang nih lah banyak nih orang kada hitungan lagi nang datang lon-lon nang anaknya terlibat kenakalan remaja terlibat pergaulan bebas terlibat narkoba macam-macam kan kalian karena mungkin salah satunya kita dusta ini nih asal usulnya ini nang lain-lain kita menyusul sambahyang bilangnya sambahyang 5 waktu makin nyata tanha anil fahsya'i wal munkar ya kalau lah nah kita amannya sudah makanan karena kita jaga kada ada nang haram lagi makinnya kulu minat thayyibat wa malu sholihah aja karena makanan halal jadi bila itu akan berkelanjutan aja tadi segala macam kebaikan dusta jadi sebuting aja benihnya enteng aja ampihan kita bakar rambut kan gitu aja bahasa kitanya tak ayolah kita ampihan bakar rambut aku nenang lagi banyak aja duit masih ada kah habis ya biasa kayak itu bapak dah ini menyebab pada ada aja kada diberinya lagi aja nah ada boleh lagi kayak itu tak ada boleh lagi bilanya ada bapak dah ada bilanya habis bapak dah habis nah mulai hari ini janji tapi dia boleh bapak dah dinya kada memberi lagi nya pemalar benar datuk nanti aja kayak itu aja ada aja bang lagi abahnya cuma aku minta pulang kayak itu aja tuh bila kada memberi ada aku beri 2 karena diberi apa kawat deh kan apa pokoknya jangan berdusta habis saya kan nah cuma nang laki sama aja juga abahnya minta duit bang aku kada berduit lagi jangan abah habis bener aja kada boleh padahal disimpannya di kopiah duitnya bujur aja dia jujurlah seadanya aja tuh kada perlu berdustaan karena takutnya ikam abahnya sama jadinya menyimpanin duit di mana tuh banyak sudah nang sepakat tadi tuh lah masih mencari kan mau dapat soalnya di mana nyamna sudah jujur nah kayak ini terpaksa kata kawal lagi berdusta ikam abahnya menyimpanin duit di mana tuh kan bapak kalau ikam mati mendadak tenang ngale ya kalau lah karena nang lagi bertakon biasa bujurnya kan sebulan ada kalau labihan namanya ikam tabung kalau udah berapa gram sudah tabungan ikamnya nah tak paksa bepadah juga tapi nya tuh ya kalau lah kan kayak
Jadi jujur aja nya ada kepada ada tabungan sekian sudah kau simpan atau kan ada nya kau cokarakan ke emas misalnya kayak itu. Anehnya ini nang gigi kunang-kuning nanti emas. Tangkanku Allah jangan lagi. Ada hadis kayak itu lah ujar Nabi. Innal kadhiba babun min abwabin nifaq. Ada hadis kayak itu. Innal kadhiba babun min abwabin nifaq. Sesungguhnya dusta itu adalah satu pintu daripada pintu-pintu munafik. Kenapa maka kita? Kan misalnya aja di antara tanda-tanda munafik ada 3. Entah kalau biasa aja mendengar hadisnya kalau lah ayatul munafiqi salatun idza haddasa kadzaba. Tanda-tanda orang munafik itu ada 3. Pertama, apabila dia berbicara dia berdusta. Wa idza wa'ada akhlafa. Apabila dia berjanji dia mengingkari. Wa idza tumina khana. Apabila dia diberi kepercayaan amanah dia berkhianat. Itu kapalannya nomor 1 tadi idza haddasa kadzaba. Apabila dia berbicara berdusta, itu artinya kapalannya sudah dimiliki. Orang berdusta itu berarti sudah 1/3 sifat munafik ada di dalam dirinya, dan 1/3 ini bukan 1/3 biasa, tetapi 1/3 kapalannya nang akan menarik 2/3 nang lain. Dan itu arti ini abwabun nifaq nih, babun min abwabin nifaq, ini pintu daripada pintu-pintu munafik. Ketika kapalannya sudah masuk, maka awaknya yaitu kenapa tadi menyalahi janji, mudah benar berjanji tapi kada pernah melaksanakan, itu gampang terjadi. Kemudian ketika dipercaya dengan satu tugas, satu jabatan, itu lalu berkhianat, lalu kada melaksanakan dengan baik, itu menggiring. Maka jadilah munafik saikungan jadinya. Kan gara-gara ini. Nah, pegarang arti munafik. Munafik itu kelihatannya orang Islam tetapi matinya kada beriman. Ada kegampangan jadi bisa jadi munafik nang ini bisa kena jadi munafik bujuran, naudzubillah. Ada kegampangan berat jadinya enggak. Nah, jadi makanya tadi kita perlu benar ini menjaga supaya kita selalu benar. Nah, kita juga lagi hadisnya lah, al-kadzibu yang kusur rizqa. Nah, ada juga hadis tak, al-kadzibu yang kusur rizqa. Dusta itu mengurangi rezeki, nah mempersulit. Iya tak? Ada kalau orang berdagang, ada orang berdagang pengerampot. Apa-apakah dikeramputakannya tak? Padahal akan baik kualitasnya. Oh ini original, ya. Padahal KW. Padahal palsu, padahal kan original. Apa-apakah lagi? Ini hanyar aja. Padahal ada luar rasa, misalnya sudah macam-macam. Mak parasanya apa nah? Parasanya supayanya untung, supaya rezekinya banyak. Padahal itu Nabi memadahkan mengurangi rezeki. Kan paling kadang kan orang ingat tuh jangan pengaramput sekalinya, karya nukar ke situ lagi ya di karambutnya mungkin sekali tadinya bahujung yang itu malah kan tapi payu. Nah, jadi itu salah satu bahayanya dusta tadi. Kan jadi lalu amanya kita kembali akan ke diri kita. Kenapa misalnya aku nepina sulit rezeki? Boleh jadi karena kita masih belum menjaga lidah kita, masih banyak bakar ramput lagi. Dan jadi ini yang paling penting nih yaitu supaya kita biasa akan berkata benar, supaya antara hati kita tuh. Nya sebenarnya kalau sederhananya tuh apa garang bahayanya orang pendusta tuh. Hati kita tahu bahwa nang kita ucapkan itu kada sama dengan kenyataan. Ya Allah, hati kita tuh tahu. Jadi artinya nang ada di hati lawan nang ada di muntung belayan. Ya kalau lah kita tahu bahwa tumangkanya putih, tetapi muntung kita menyemadahkan abang. Ya kalau berarti kan kada sesuai. Kalau lah itu ketika hati lawan muntung tuh kada cocok, itu kada sinkron, karena tuh kada pas, maka segala-galanya kayaknya di dalam hidup kita tuh kada pernah pas, kada pernah jujur. Itu bahayanya di situ. Ujar Imam Ghazali itulah ada di dalam Ihya kalau ada salah itulah. Di antaranya disini orang pendusta tuh mimpinya aja tuh kada pernahnya merasakan mimpi yang benar tuh kada pernah. Mimpi benar. Kan padahal kan itu tanda-tanda namanya orang beriman itu diberikan Allah mimpi yang benar.
ar-ru'ya as-shadiqah. Mimpi benar itu adalah nang menjadi karamahnya orang beriman, nang disebut dengan apa? Lahumul busyra fil hayati dunya. Ketika ditakunakan apa garang wahai Rasulullah itu nang lahumul busyra atau bagi mereka itu kabar gembira, itu dijawab ar-ru'ya as-shadiqah, mimpi-mimpi nang benar. Jadi lalu itu menjadi kabar gembira kita. Barang aja apa-apa mimpi nang baik dan nang bahwa itu dasar jujuran, isyarat daripada Allah, tanda satu kebaikan ada ini kita. Hingga mimpi ini nang kada masuk akal aja, mimpi bisa sahi orang gila, ditampuk sapi, cabur ke mana, itu kada nang bujurnya aja dalam aja maka kayak itu mimpi kok. Ada salah karena hati kita lawan muntung tuh kada pas, jadi sehingga yang kita lihat di dalam mimpi pun kada pernah pas juga. Nah, jadi itu salah satu tanda aja bahwa kita muntung, kita kada bujur. Lalu walau apapun resikonya, itu adalah walau sepahit apapun tadi, insya Allah kita nih rugi sedikit dunia, tetapi kayaknya kita lebih untung dibalik kejujuran kita tadi. Sebagaimana kebalikannya, orang berdusta mendapat sedikit keuntungan dunia, ketahuilah, yakinlah ruginya jauh lebih banyak baik di dunia ataupun di akhirat. Dan orang yang berkata jujur, walau misalnya kelihatan rugi sedikit di dunia, tetapi dibalik itu keuntungan besar baik di dunia ataupun di akhirat. Joker Collection by Ilham Saputra. Yes, por su best.